Gasan membasmi hama atawa penyakit di banih lah, kula lah, urang nih nah nang tukang betanam pehumaan tuh tadi di Kalumpang lah mencobai menanam bibit banih nang belainan. Jadi mencobai nih hanyar nih, kira-kira mun bibitnya belain bagus kada? Bagus kah atau ada kada hamanya? Bujur banar. Karena tuh pang tadi penyakitnya urang behuma nih itu pang apa namanya, hama. Harus tuh melawan tadi. Hama tuh tadi. Bujur. Nah, habis itu wahininya mencoba betanam lo, penambaian memakai bibit siam. Nah, habis itu nang selanjutnya betanam kedua memakai bibit IP 200 atau nang kita kenal tuh baras R. Baras R. Bujur. Nah, nang kaya apalah habarnya? Nah, gasan pian berataan. Imbah ada panyakit blas nang manjangkiti tanaman banih ampun petani Disa Kalumpang maulah buhannya mancari bamamacam cara gasan maatasinya. Misalnya mananam banih bibit balainan saban musim tanam, nang kaya wayah tanam panambaian mamakai bibit siam wan wayah tanam kadua mamakai bibit IP 200 atawa R. Cara ngini dianggap pas marga panyakit blas kada suah lagi ada di tanaman banih ampun buhan patani. Maskipun mamakai dua bibit nang balainan, tapi ongkosnya kurang labih haja. Saurang patani Disa Kalumpang, Bapa Wahid mamadahakan, mananam lawan dua bibit balainan ngini diadaakan gasan mahalangi hama lawan panyakit blas. Buhan patani baharap bantuan pamarintah nang kaya bibit, pupuk, lawan irigasi. Jadinya buhannya kawa batanam sampai tiga kali saban tahunnya.